bubagra o hano udar khlaimia bubagra tiprasaro no muthangi meya angsi tiprasaro no muthangnai angsi o hano udar khlaini angsi hak majak no tisi tubunai nei baksa ba hinei dong tabuk ke bubagra samang se khlaina nangli abli norok video footage banai nei ang video footage norok no tabuk funo ge nai norok nai di kaham ke pulan sim paita jora kaham ke norok o video no nai di aki sisa norok no fu furmo riwan ti tong lai ming bai chung hano ma yang nai nirok kisa kok no khanawani nang jotto do farok nirok kisa muito khaidi nirok kaisa siniri nirok ano jodi ani kok samano muito nawi jotto bu khaw kangke hano ang udar khairo nai nirok kisa siniwani nang nai asike ha udar khaironi bulaiwani tolaiwani nang ya hasi khushi baini sini hai hai age 200 300 বছর ha kamai phai ha phirok mai phai tabo buchini 70 80 বছর ha kamai phai ban ha no tebe sha hai ni nirok ya phawang ti khawro paini nirok ano siniri nirok বিশ্বাস খাইdi so datei ang sawe ani kaunu bathak jaka jai baba goria jai shri hari narayan naro video footage of nukna tamni saka bini bumong hingke mohaguru korno bijay jamatia hingke sung pelekhe wana wotan hingke je uja ngi tonero eba je omo hai khlai je pusak dress kani tonero je devguru eba guru hinjaki tonero tamni bagase kotor sha bong ya phawd baha abono belai angke wana abono tinro bahai injak nor comment khlai kisya sade ana thina khai uja rokno kaisa ko sanane musu bonro kaham ke khnawin hari tamni hingke je chini hak kamawi tongmani hak majak ngi tongmani abo je political samung hai khlai na thungai jeng o hano manar mai tamni bagi hike je political system kane ma thungnai je tabo tipra ma tharok thungai tongmani hai khlai sengni ani ya phawa o hakrikha abon bagi klaisa klai sungturani abo tabok sini sago je phan krikha tamni bagi hinke je agini salogo hinke sung saimano sele pathabro bai je koglai judo nanglai je hano kibili tomaro haidabana taboke politically samung bai je hano matu bosinai am hai je jora phai sopai jak tabuk hinke kabang ko borok no am hai je hamya salai tong je guru ungi tongai ro ke thangnai salogo bosung devguru no bosung nukha je binaro ruhi phainai no sibotini moni re oi basajak sunambai bihik sunambai pai maro nukha devguru pores debar maro no hinke aboni yagola hai gos goti je soga je mandayo je bisawo waisa je amo hai hamya man goti oi tongo je tata tamni bagi am hai asuk mandai asuk kaham eba mandai area asuk kaham no hamya kikla ke je guru hinjagi tongai ro beleke wana masing sajaga wang beleke wabu wana wa ajaga no tuyei thangnai salo bahai no hai mandayo khorok sa bu khubje bo bahai no hai bo bagra ni sikhasan ordek lagi tongai ne viral asung jao abo sung chotong saimano tamni bagi hinke je chini hak mawi tongman abo sung chotong saimano hinke abon bagi ne je guru khlai tongai ajaga o je mandayo hamya ma je khlai tongo kaham no waisa ban khlai ma nugya ajaga wa tamni hinke thangnai salo bahai no hai sung nuka thangnai bisio bo je raima saima laibo marakta sung chotong saimano raima saima ni koth marok no abono tui bo hai no hai ajaga o je musle phai maisa phai ni hinai je abro bo ring marok sung chotong saimano belake borok bangkha nani bagi thanglai mani salsani salo je gari ma pai marok salsani salo abo gari ma tanglai mani je ke abo hai ro belake hamya goti oi tong ajaga bikol ajaga abro phai ma bo nuglia je muslim maisa phai marok ga hai no hai tabuk devguru bo popular khai tong je mandayo abon bagi je mandai hai je area ka hamno tola khiklai sika je guru hinjagi tongai ajaga wa sa guru to tei bani basajono khari ta talamana abo belake hamya tamne ke khorsa guru ungka ke tharsina nang koko bosi san nang biang kok nang yarok sangan ke sabo hamjak mai sabo khana tojani naruni kok rok no je guru hinjagi tongai rok kabang ko guru ka ham tongo hamya tongo haidbana ge kubang ko guru ka halong no bui hamya hinjne ble haidba abon bagai je narok samong khai tongmani abno khlai tong ni rok hamya ta khlai di hamya kok no ta sadi hamya ro narok ta khrundi adai nangyan haino kok rok no sawi narok ta manai abon bagai jato guru rok nang sanam songo amo hai guru rok narok ta angjadi tamni hinke je hamya sanai amo hai